zong in a gen ni hang in a, a Lai Siangtho sim tawmtawm zel ni maw. A Lai Siangtho sim tawmtawm zel ni. Hong mit pe in a khempeuh maw. In a mangngilh loh masak ding penpen a, taksiatna mangngilh ngei loh ding ci maw. Taksiatna. Taksiatna mangngilh loh ding, mangngilh ngei loh ding. Jesu Khrist hong sihna tawh kisai in a, hun khat lai-a thupiang hi cih bek hi lo pi maw maw. Hun khat lai-a thupiang hi maw, tua hun lai-a AD 30 kim a, hiam a, tua bang a thupiang hi cih na hi lel lo in a, singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna pen thu nih. Khatna ah mihing taksiatna, huhamna zong ci thei ding maw, le Pa Pasian hong itna. Singlamteh tungah Jesu Khrist hong sihna maw, mihing huhamna, taksiatna le Pa Pasian hong itna hong kilakkhia in a, a kisatna khempeuh, den in a zong a video kisuak in maw. Passion of Christ a en ngam khol lo, tua bawlsiatna teng i et ciangah i lungsim khawng a nuam lo zawzen, i koi hiam khat hong sun kha a bang, mi bangzah i om diam a, ki-en ngam lo i bang maw. Ki-feel lua cih ding ai diam maw, tulai pau. Kiphawk lua bang a nat ding zia kitel lua i ciangah ki-en ngam lo liang, a kisatnate. Tua ciangah ling, ling lo khawng, den cia zong gen to lai ni, ling in a dawtnate, tua ciangin a sik tu kilh tawh kikilhnate khawng i ngaihsut ciangah tua teng khempeuh eite in a hotkhiatna i ngah nading hi zen maw, cih khawng i ngaihsut ciangah thupi mahmah maw. Tua ahih manin singlamteh i et sim a, i mangngilh loh ding thu om in a, tuate thum a gen suk ding hi. Taksiatna mangngilh ngei loh ding, ahih kei leh huhamna mangngilh loh ding. Tuate lak pan khatna ci pah ni. Khat veivei paisak lo ding a. A huham ling lukhu, a taksiat ling lukhu zong ci thei maw. Tua ciangin a thuneihna ngialna. Matthai a lian 27, a neu 27 pan 31 i sim khawm uh aw. Kimu vek ahih ciangin a, Matthai 27, 27 pan 31, khat, nih, thum. Tua ciangin Pilat galkapte in amah omna kumpi inn ah Jesu paipih uh a, tua lai-ah galkap khempeuh a hong kaikhawm uh hi. Tua lai pan Jesu puan suahkhiatsak uh a, puanzan khat a silhsak uh hi. Kumpi lukhu lim dingin ling vialin a lukhu sak uh a, a khut taklamah pumpeng khat a tawisak uh hi. Tua ciangin amah mai-ah khukdin uh a, Jew mite kumpipa aw, ci-in zahpihna tawh a hopih uh hi. Tua ciangin cilphih uh a, a pumpeng tawisak uh lai-in a lutang a sat uh hi. Tua bangin a simmawh bawl khit uh ciangin amah puan mah silhsak kik uh a, singlamteh tungah thah dingin a paikhiatpih uh hi. A kammal i simte i simna tungtawnin ah i telsiam dingin a Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A yellow a kong mark-te pen i gen loh phadiakte hi pahpah maw. Kei style ahi diam maw, i dan nang zang kemkem kai cia maw. Hiah Jesu Khrist, oi, mi khial zel. Tua ciangin Pilat galkapte omna kumpi inn ah Jesu paipih uh a, tua lai galkap khempeuh a hong kikhawm uh hi ci maw. Galkap khempeuh a hong kikhawm uh hi ci. A tangpi in ah, hih bangin ah a kimawh man a mi thah ding hiam bang hiam, punishment a kipia dingte pen galkap mi li khawng bekin cing zel uh. Telsiam ang maw, mi li. Quaternion cih na galkap li khawng, Rom galkapte pen a hoih pha mahmah. Tua bang a hi a cing dingte pen a special pha deuh. Tulai pau le special force ci ding maw. Tua dan deuh mi li khawng in a cing zel uh hi na. Ahi zong hih mun tengah Mangpau ah garrison ci-in ah, i a Greek khawng a Lai Siangtho a kiteina bulpi khawng ah cohort khawng ci kizang in ah, 480 pan 600 kikal hi ding hi ci maw. Tua zah khawng kikhawm nen na nu cih nai ven, tam pha mahmah maw. Mi 480 pan 600 kikal khawng galkap khempeuh hong kikaikhawm uh hi ci. Tua pen Jesu Khrist tai mangin teh ci-a a gat ding a hong pai hi lo. A nungzuite hong pai in hong kitom gawp in ah Jesu Khrist hong honkhia kha un teh cih man a tua zah hong kikaikhawm zong uh na hi lo in ah, mi musak lo ding a ci uh zong hi lo in ah, a zahko ding limlim hong pai hi ci. Kan hang maw. Tua hi vei mangngilh loh ding a i deih masak pen, i Topa Jesu Khrist zahko ding limlim a, a hausia ding limlim a mihing kikaikhawm uh hi cihna maw. Tua a sawmna teng khempeuh a ko nading uh, pasal topi khat a dinga mihonpi mai-a kizahko i cih pen kitel lo ding hi, mi tamzaw ten maw, kuamah ut lo ding. Tua sanga hong kithat vel khawm hi leh ki-ut zaw lai ding pasalte maw. Zahko thawh cih pen a nuam het lo na hi maw. Mihonpi mai-ah i hihna, i ginat lohna teng hong kiselpho sanga hong kivakawp hen la, si le nai tawh kiom leh kitel zaw ding ahi ve. Tua pen hi Topa Jesu Khrist a zahko ding limlim a mi tua bangin ah hong kikaikhawm hi cih pen kimu thei maw. Tua ciang bang hong sem uh hiam cih leh Jesu puan suahkhiaksak uh hi cih maw. Jesu Khrist puan suahkhiaksak uh a, puan san khat a silhsak uh hi ci maw. A tangpi a mi singlamteh tungah khai ding uh ciangin ah, a hun ma a puan kisuahsak lo in ah, mipi mai-ah singlamteh tungah khai ding ciang uh a bel kisuahkhiatsak hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist a pian ahih leh a min daih nading ut lua, min siasak ut lua ahih ciangah a singlamteh mun zong tung nai lo. Pilat galkapte omna mun pana a puan kisuahkhiatsak, min siat min daihna pen tua mun pan a kipan pah ngeingei hi ci hong kimusak maw. Tua ciang puan khat silhsak uh, a tangpi in ah puan san i cih pen hausa puan kici mah hi a le en zong maw. A dai nadinga puan khat pen a san a suah nadinga a daina pen manpha lua ahih cianga mi maimaite in na nei zo lo dan ahi ve. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist zong kumpi hi cihna tawh, a taktak a bel kumpi hi maw, ahi zong a tua munate in ah zahko nuam lua, nang kumpi hi lo maw ci a, eng bawl nuam lua in ah tua bang a puan san a silhsak uh hi maw. Tua zong hong taikan suk ning in ah, tua ciang ah ling lukhu khusak uh hi ci a om. Ling vialin a lu ah khusak uh a ci. Video khawng a del lamah i na et pen ahih leh hih lak teng ah kivial kiukiau in ah maw. Lai Siangtho siamte in ah study hong bawl uh ciangah Jerusalem ling, Jerusalem ling, tua kima ling omte pen inci 2 pan inci 3 khawngah a ling pen sau ziuhzeuh in ah, amah keu kipkep ahih ciangah hiam mahmah, sik kilh zah a duai khauh hiam mah, vun ziahziah dingah a hiam hi in ah, tua pen a kivial kiukiau maimai lo, a lu teng a tuam helmet dan a i telsiam maw, a tuam suak vek a, tua bangah ling lukhu a kikhusak ahi ci uh hi maw, Lai Siangtho siamte in ah. Tua pen i luvun pancik bel hi hi ci-in a kikhoih le maw i luvun. A taktak na science lamte in ah dan nga na khen un ah, a kisam diam a gen mawngmawng, dan nga kikhen na i a pawt tham a i muh theih mah, tua pa, tuate sungah i siguina pai maw, na i sak theihna, tua i sisanna omte khawng in ah tuate a dawt suk ciangah deihtaka sisan hong pawt in ah, tua teng tawh Jesu Khrist pen i sisan tawh dim gawp maw. Tua bangin ah na thuak hi vawn na mahmah ding. A ling lukhu hong hih uh ciangah a mai khawng a sisan hong tak suk ding, a khua-ul tawh nin neng teng tawh tak mahmah ding maw. Tua ciangin ah a ban ah cilphiu a pum peng tawi laksak uh a lutang sat beh lai hi ci maw. But beh lai hi ci nai maw, ling lukhu a lutang sat lai ciangah. Simmawhna nasia mahmah. Tua bangin a kosiatna teng tawh cilphih tawh tua bangin a bawl uh ahi hi. Tua a lutang a sat uh zong khatvei a sat kiau cih lo na, sat sat ni lo dan uh hi. Tua teng khempeuh pen i Topa Jesu Khrist in ah eite tang dingah a hong thuak ling lukhu. Ahi zongin ah Rom galkapte in ah a simmawh bawlna, a zahkona hong lim a na hi hi maw. Hih pen Piancilna tawh thusinna la khawmkhawm i ciangin ah, bang hangah ling lukhu na kikhusak ahi dia i cih leh, khat hong gen ning in ah, ka bawl bel hi kei. Ahi zongin ah hong gen limlim ning hi. Piancilna a lian 3 a neu 15, 16, 17, 18 ah i na sim ciangah, Adam le Evi khialhna hangin ah Pasian in samsiatna hong pia in ah, na mawhna hang un ah leitang kisamsia ding hi. Ling hong pong ding hi. Maw, haksapi na nek na zong ding hi ci-in ah, tua samsiatna ling pen i Topa Jesu Khrist in ah a khu hi maw. leitang kisamsia i man maw. A kisamsiat nawn loh nadinga tua samsiatna pen a man a lu tungah lei khong i telsiam maw. Piancilna thu sinsin i ciang i Topa Jesu Khrist in a tua hun lai-ah hih leitang tawh hong kisamsia khawmpi in a dam kik nadinga aman a lu tungah tua lim hong khuh in hong khukna hanga a leitang hi ta leh a mite tua bangin a samsiatna panin a Topan maisakna a pia hi ci. A telsiam ding mimal kim Topan thupha pia ta hen. Tua hi a i Topa Jesu Khrist in hih bangin ah huham takin a bawlsiatna hong thuakna pen tuni dongin ah a thuneihna kumpi ahihna kinialnial lai hi. Ne Rom galkapte nial thu khat in a koih hi lehang maw. Ei hi a tu khipkhepte in a zong kinial lai maw ki maw. Bangci bangin a kinial hiam cih leh Jesu Khrist honpa dinga kideih in a maw. Ei tungah thunei dinga kideih lo hi maw. I mansiam koi a i genna. Vantung gam tun nadinga kideih in a maw. Ahi zongin i nuntakna amah Topa ding hong uk dinga kideih lo hi maw sese a. I buaihuai khiat dan maw. Honpa dinga deih, Topa dinga deih lo. Tua ciang leuleu in a Jesu Khrist pen ei hong maisak, mawhmai nadinga kideih in a. Ahi zongin a amah thu man ding ki-ut lo sese. Luka lian 19 neu 14na ah, ka kumpi dingin nang kong deih kei uh hi cihna om cincian. Kumpi dingin a nang kong deih kei uh hi. Bangzah ta in a a kinial zongin a amah pen kumpi hi veve a, bangzah ta in a a kisang zongin a kumpi mah hi veve maw. Tua ahih man tuni in a i kumpipa i Topa Jesu Khrist pen eite in a a thuneihna nial sese lo a, honpa bek hi lo Topa dinga zong zat ding maw. Mawhmaina ding bek hi lo in a amah a thu zong i man ding Topa deihna hi. A telsiam ding mimal kim Topa thupha pia ta hen. Khatna hi, tua a huham ling lukhu i mangngilh ngei lo ding. I Topa Jesu Khrist in hih bang hong thuakna pen i mawhmaina ding hi. Nihna ah A tatsiam mihonpi a kinawk hi Pasian Tapa maw. Matthai 27 mah 39 pan 44. I simkhawm zel lua den ciang thu na ngetsan khat ni cin. Hehpihna ta simkhawm ni, khat, nih, thum. Tua ciangin amah a va mu kha mi peuhmah in a lung uh beisak hi. Amah in midangte honkhia thei napi-in amah mah kihonkhia thei lo hi. Amah Israel mite kumpi ahi hi. Tu-in thinglamteh tung panin hong kumsuk leh i um ding hi. Amah in, "Kei Pasian Tapa ka hi hi," ci ahih manin, amah in Pasian muanin a nei hi. Pasian in a hotnop leh tu-in honkhia ta hen, a ci uh hi. Tua mah bangin amah tawh kikhaikhawm mi thatte in zong a zahko uh hi. A kammal i simte a nei Topa in i telsiam ding thupha piaksak ta hen. Hiah Jesu Khrist a zahko mihonpite khatna ah kimu masa penpen ahih leh hiah tungah mi khempeuh in cih bang maw, mi khempeuh in a lu peisan, thulak lo. Tua bang gen suk a thugen uh om suk. Tua panin ah siampi liante, thukham hilhsiate le upate a nihna, tua ten zong zahko. Tua teng banah a thumna khat om lai in ah, amah tawh kikhaikhawm mi thatte ci lai maw, mi thatte in zong zahko hi ci maw. Thu thumna om in ah, tua hi a, a kikoko teng pen, tua siampi liante, thukham hilhsiate, thutuam hi leh a dangte hi leh a nung deuh a, Hosanna ci te maw. Hosanna a ci laihlai te, Jerusalem a gualzo a lum hi. Tuate mah ahi hi ci pak ni maw. In ah hih mun tengah bang thu na piang hiam cih leh, Jesu Khrist in ah itna hong lakkhiat nading a singlamteh tungah hong kikhai laitak a, bang na kigen hiam cih leh, nang le nang kihonkhia inla, singlamteh tung panin ah hong kumsuk in. Nang le nang kihonkhia inla, Pasian Tapa takpi na hih leh singlamteh tungah hong kum panin hong kumsuk in ci-in ah na kizahko, na kinuihsan. Tua bangin ah na kibawl gawpgawp hi maw. In ah, ahihna mah a ko uh bel hi, teng khempeuh limtak na en kik le uh cin amah pen honpa ahihna, tua ciangin ah kumpi ahihna, tua ciangin ah Pasian um mipa, Pasian muanin a nei hi maw. Kei Pasian tapa ka hi ci-in Pasian muanin a nei hi. Tua ciang a tawpna Pasian tapa na hih tak ni leh ci-in na zahko mi khempeuh, tua ciang thukham hilhsiate, upate, tua ciang siampi liante, tua ciang a tawpna a suk phadiak pen, a kizahkona teng lak pan a suk phadiak pen a tawpna mithatte in ah amau sangin niamzaw na koih lai ta zen uh hi maw. Topa Jesu Khrist maw. Mithatte pen amau muhna hangah singlamteh tungah kikhai ding hi na. Tua pen mi gina le het lo hi maw. Capital punishment ngah thei cih pen maw. Ahi zong tuate nasanin i Topa Jesu Khrist pen a niamzaw na koih in ah na zahko hi ci maw. Tua teng khempeuh pen i Topa Jesu Khrist in singlamteh tungah a na thuak, a niam penpen ah kosiat dikdekna teng na thuak hi ci maw. Tua thu i mangngilh loh ding nam nihna maw. I a sau in a gen kei ni, i telsiam ding na. Nang le nang kihonkhia zo lo maw, bangci Pasian tapa hi lo maw, ci khawng peuh a ko na teu ahi hi. Tua hi a tuni dongin ah i a ding ah application ci pak ding hi le hang. I zahko. Tua ci, tua ci i cih lian loh hangin ah tuni in eite zong i zahkona nam ahi thei ding a, a upmawh huai bang hi hiam cih leh i up lohna. Topa Jesu Khrist in mi khempeuh mawhna tangin singlamteh tungah hong si hi. I up lohna, tua pen zahkona nam hong suak thei maw. Tua ciangin a ngaihsak lohna, Honpa in ah amah nuntakna hong pia hi a in ah, en phawk vet lo, awlmawh lo, neng cik zong thuk kik sawm lo ci pak ni maw. Tua ciang zahtak lohna, tua ciang a thupiak zuih lohna cih bangin ah i Topa Jesu Khrist i zahkona na hi hi te hi maw. Lo nai cih khawng maw. A telsiam ding mi bangin Topa thupha pia ta hen. Jesu Khrist tua bangin ah mi, leitung mite honkhia dingah kikhai in ah, mi khempeuh in ah a lung peisan. Siampi liante, thukham hilhsiate biakna sungah kizang, a front line a tute ci lai ni maw. Tuate in ah zong tua bangin ah hong, tua ciang a niam penpen mithatte in ah zong tua bangin ah a kosiat uh hi hi. Tua teng khempeuh eite tangah hong thuak ahihna pen i mangngilh loh ding nihna hi. I mangngilh loh ding a thumna ah, a taksia singlamteh kinawlkhin kumpa khatvei simkhawm nawn nuam, Matthai 27, 35 pan 37. Singlamteh tungah Jesu a kikhai khit ciangin a puante a koi ngah ding cih a theih nadingun suang lawnin aisan uh a, a puan ding a hawm uh hi. Tua ciangin amaute in tu-in Jesu, tua ciangin amah a mawhsakna uh, hih pa Jew mite kumpi Jesu ahi hi, ci-in a kai in amah. Topa Jesu Khrist singlamteh tungah kikhaina tawh kisai hi in ah, Rome galkapte a dingin ah, Rome ukna sungah capital punishment a sang penpen singlamteh tungah kikhaina hi in ah, a baih het lo ding, a tomin hong gen ding in ah, hi zong taksa tungah thuakna, sikkilh tawh kikilh, a pumpi a kikilhnate pansan a singlamteh tungah kikhai, tua pen a na thuak ngeungeu, sawtpi tak a naikal ah, naikal tampi tak. Tua ciang a tua bang a kikhaite pen a kikhaina uh hangin a nak thei lo. A nak theih nadingun ah thasan un ah hong ding kangto dingun ah khatvei khawng hong nak zel ding uh maw. Tua bang teng tawm hi ciangin ah dehydration, sisan tam luang lo mahmah ahih ciangin ah dangtak tui duh. Tua ciangin ah nisa nuai a kikhai manin ah tua teng hang tawh tui duh, dangtak dehydration. Tua ciang haksa sa lua a nak kuikui zel uh ahih ciangin ah a nakna uh a kam tawh, tua bang a nakna uh hangin ah dehydration om. Tua teng khempeuh a thuak khit ciangin ah dam a, thuak lah gawp tai ciang, sawt thuak lo tai ciangin ah a si uh maw. Late gelhpa in ah Jesu Khrist a sih ma lai sawt pek a Late nambat 22, 15 pan 18 ah tua tawh kisai a na kigelh khawm om in ah, tua bang gen hiam cih leh dang tungah leivelh hi ci maw, dang tungah leivelh maw. Tua ciang guhte khempeuh kisim thei. Mangpau direct a let ding hi lehang, a guh a kipehnate pen kipelh in ah, kibal in ah, a guh hong dawkkhia lih hi a ci nuam maw. Tua ciangin ah a puante kihawm aisan, tua ciang a khut a khete kisun let hi. Late 22na nam hi maw. Tua hi na i Topa Jesu Khrist in a tua tengteng pen hong thuak to in a, Lai Siangtho khat om kha ding hi maw ka koi. Isaiah 52:14na ah, mihing a bang nawn lo zah dongin nakpi takin a maisia a, mihing a sun nawn lo zah dongin a melsia hi ci maw. A video denai, hia Khappu in langsak lai a hong kilak pen ahih leh, sisan khawng tawh dim in a, ama liamna khawng dawn khat vei a sanna bang hi a pang. A sat suk leh a sang lengkhia hi maw, na na mu citciat hi maw amah. Tua pen hong lengkhiat laitak bang i ci mun khawng tho zawzen hi pen maw, a sat hong lengkhiat hiam, a nak guk thum hiam hong dawk zawzen hi maw. Passion of Christ maw. Tua pen huham kisa mahmah nai zong na ki-en ngam thei buak hi maw, sa mah maw lai. Ki-en ngam lai. Et theih ding a mel zong kithei lai sa. Ahi zong na Isaiah gelh in na bang na gen hiam cih leh, mihing a bang nawn lo zah, mihing a sun nawn lo zah, te in a thuak in na, a pawl a kiciamtehna nei khawng hi mai. Om kha ding maw. Tua pen nau neihna ci pak nge. Nau neih gimna. Nute. Sa pen lo kha khol lo maw. Ahi zongin a, a thuakna pan un a kithuak ding veve. A hak ding dan kitel lai ciang a. Tua nau neihna tawh kisai pen sawt ci leng sawt lo sam lo maw. Hong neih khit uh ciang a, a nau hong muh ciang a lungdam in a, a nau neihna a nat lam zong mangngilh liang uh hi ci ven maw. Ahi zong na tua nau neihna a gim thuakna uh pen naikal tampi kikang suak ding in a, a nat ngei a na to cercer ding. Na to carcar ding ci mai ni maw. I kammal zat zong a dik diam. Naikal tampi tua a nat penpen laitak na na to ding naikal tampi. Tua pen singlamteh tungah thuakna hi ci maw. Telsiam hang maw, a mulkim huai dan. Tua hi na tua banga thuakna pen eite tanga hong thuak. I maizum nading khempeuh, i mindaina khempeuh, thu hong kikhen nading khempeuh i Topa Jesu Khrist in a hong thuakna hi hi. Tua ahih manin a singlamteh tungah kibawlsiatna pen i mangngilh ngei loh ding ahi hi. A kinawlkhin i Gumpa i mangngilh ngei loh ding hi ci hi. I telsiam ding Topa thupha pia ta hen. Khatna zo hang ei, hun pai hat peuhmah. Khat vei nong meksak kik mai dia. Khat vei nong pai kik mai dia. Nihna, i teng kinawh deuh ning ci niam ha. Khatna ah, nihna, khatna, nihna ena. Kahnate mangngilh ngei lo ding, singlamteh tungah i Topa Jesu Khrist dai khinkhian a na thuak sam lo in a. Kahna kammal sagih na pau in a, tuate en suk ding maw. Tua kahnate in a, a lungsim a a ngaihsut, a lungtang, tua ciangin a, a mission itna a lahna hong lakkhia hi maw. Tua kammalte khatna ah, maisakna kahna. Maisakna kahna. Luka 23:34na ah. Ahi zongin Jesu in, Pa aw, amaute in bang i hi hiam cih thei lo uh ahih manin a mawhna uh na maisak in a ci hi. Tua ciangin amau ngah ding ciat a theih nading un aisan in a puante hawm uh hi. Pa aw, a mawhna uh na maisak in a cih pian. Nakpi taka a thuakna te lai. Mahmah ding, a na mahmah ding ahi kawmkawm a. Tua a kahna aw, a kah tam lo. A kah pia dia thu ngen hi maw. Mahmah thuak lah mahmah i zong na tua hun a zong a kah pia ding a bawlsiate dia. Pa aw, na maisak in, ci-a na thum hi maw. A thupi khiat dan maw i kammal. Ngaihsun hi lehang. Amah a mawh hi lo napi, mi mawh banga kisat, kiko, kibawlsia in a. Hih bang hong kibawl ci-a phun zaw lo in a, a maisak nading uh a itna na lak in a na thum cih pen. Hih zah val a thupi zaw itna om lo ding. Jesu Khrist in a ut hi leh, hih hun laitakin a vantung mite, Kha Siangtho hi lo maw, vantung mite, vantung mite legion a tul a tul a zong sam thei ding ahi ve, ut hi leh. Hong paisuk lel ding sam leh. Tua ciangin a tua mun ah amah a sat gawp, a bawlsia gawp, a ko gawpte zong thukhen nuam hi leh, tua mun mahmah zong thukhen thei ding. A bawlsiate zong tua mun mahmah that hi leh zong that thei ding. Ahi zongin ah tuate khat zong sem lo in ah, Pa aw, na maisak in. Amaute in ah a sep uh thei lo ahih manin na maisak in, ci a thu na ngen. Tua pen Stephen in ah zong hong zangto in ah Sawltak sungah, Sawltak a lian 7 hi maw. Suang tawh kidenglum tek a om in ah, a denglumte a dingah maisakna thu ngen maw Stephen in ah zong. Tua pen Topa Jesu Khrist in singlamteh tungah hong lak, amah a that dingte, a bawlsia mite tungah tua bangin a maisakna na lak. I teng na zong hih pan sin thei i om pah le kilawm maw. I application a tuampi na la ding hi a. I Topa Jesu Khrist in amah thatte maisak thei hi. En zong i gal i cihte singlamteh tungah i kimaisak bangin ah i maisak ding hi lo hiam ci phawksak hi maw. Aw le. Tulai leitung khong na en en leu cin a thu um mi teng mah kibuaibuai hi leng lo. Sim bang na ciang tampi tak om maw. A buaina teng khempeuh bel tua hi kei zongin ah, thu um mite, i galte na tawm a maisak ding a i Topa in hong deihte hi pen hong phawksak hi maw. Nihna ah angvanna kahna, angvanna kahna. Hih pen tu-in Paradise ah kei tawh na om khawm ding hi, ci-in ah Jesu Khrist in ah a ziat lam a tak lam a kikhaipa kiangah a genna kammal hi. Singlamteh tungah kikhaipih mi nih hi in ah, khat in ah zahko in ah, khat in ah um. Khat in ah Jesu nial in ah, khat pen in ah Jesu Khrist sang. Hih mun tengah tuni-in Paradise ah kei tawh na om khawm ding hi. Bang hangah angvanna kahna kici hiam cih leh, hih munah a um a vantung a tung ding pa pen nasep hoih nei lo a si dong a, tuiphumna nei lo a si dong a, pawlpi a kipia in ah a min kikhum hi cih zong om lo maw. A nuntakna na hoih sem man hi cih ding zong bangmah om kiuhkiuh lo. Ahi zongin ah Topa Jesu Khrist in ah kei tawh Paradise ah na om khawm ding hi, ci-a a na ciam hi maw. Hong phawksak bang hiam cih leh Efesa a lian 2 a neu 8, 9na khawng na sim leu cin, note pen Pasian hong hehpihna hangin ah, Pasian hong hehpihna na upna hang na hotkhiat na hi uh hi maw. No nasep man hi lo hi, na tha lo hi peuhmah lo hi, a cihna phawksak hi maw. Telhang maw. Tua hi na singlamteh tungah i Topa Jesu Khrist in ah angvanna kahna hong pulak khiat pen bang hiam cih leh, gupkhiatna hotkhiatna i cih maw, a kitha lo hi lo, a kisang hi lel ahi hi. Tua ahih manin ah kuamah hotkhiat zawh loh dingin ah sia lo ta cih om ngei lo hi cihna hi. I telsiam ding Topa thupha hong pia ta hen. Bang hangah tua gen hiam i cih leh, hih mun tengah Paradise a tung ding, vantung gam a tung ding Jesu tawh kikhaikhawm pa pen mi that hi na, tualthat ahih mana capital punishment thah ding tana thu a kikhen pa hi na, tua mun a kikhai. Ahi zongin ah vantung gam tung thei ahih leh, ei tua zah lianga India government in ah, ei hih pa pen a lo thei lo a, i mat ding, i mat muhna munmun a kaplup thei hi cih ding tana kuamah tua zah dongah a sia ki-om nai lo. I sang zo hia? Muan le ki-om sam lo. Tua ahih mana Topa Jesu Khrist itna in a bat lah nei lo, san lah nei lo, khailup ding liang tana khial lo a cih ki-om nai lo ciang Topa in a hong honkhia zo lo ding hi cih phawksak hi maw. A thumna ah hong pai ziahziah ning ei. Lainat kahna. Numei aw, tua lai-ah na tapa om hi. Hih pen bang ci bang hiam cih leh Mary, Jesu Khrist nu. Hih hun ah a sanggam James te khawng, Jude te khawng, thu um mi hi nai lo, ci ziau ni maw, a tom in ah. Tua in ah Jesu Khrist pen a lian pen ahih ciangah amau unau ah a pa zong si khin ta ding a kigen, Lai Siangtho siamte in ah a pa Joseph om nawn lo. Tua manin ah Mary pen a kem ding kisam ahih ciangah, a etsuk ciangah tapa sing cross tungah kikhai a muh ciangah lainat lua, khasiat lua a om laitak a, a tapa pan zong singlamteh tung pan awlmawh lua ahih ciangah, numei aw, tua lai-ah na tapa om hi, ci-in ah a nungzuipa Johan kiangah, na nu tua lai-ah om hi, ci-in ah a tapa pa, a nu kem ding khawng Jesu Khrist in ah singlamteh tungah thuak kawmkawm ah na ngaihsutsak lai hi ci maw. I Topa Jesu Khrist in ah i haksatna khawng, i lungkhamna khawng hong phawkpih lua hi. Hih a nu zong, nu zong na ci zazen kei maw, numei aw na ci in ah a kammal taktak ah, tua lai-ah na tapa om hi ci-in ah. A Lai Siangtho ah a ban ah na en suksuk hi leu cin, Johan ah a na simsuak hi leu cin, Johan tawh na ton in ah, tua mah bangin ah Johan in ah zong ei na na kemsuak dan hi. Mary pen maw, a sih ding kuan ah zong awlmawhna tawh lainatna tawh tua bangin ah, a nu a dingin ah na hoih na sem lai, a nasem, a nungzuipa Johan a dingin ah na nasem mah ei na kimu thei. A ban hong pai ning aw. Meksak mai ni le. Mek tawh. Vekin ang dawksak mai. Okay. Vekin ang dawksak mai. Nusiat kahna. Nusiat taisan kahna zong cih thei maw. Hia zong om mai na, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hi hiam? A tom thei dingin a tua teng bek hong sim dingin a. Hih pen a kahna, a kah tam lawhna ci thei maw, tua teng khempeuh panin a, a dahhuai phap diak penpen hi. Bang hang hiam cih leh tawntung a kipat cil, vantung le leitung om ma a kipat cil pek pan Jesu Khrist singlamteh tungah a kikhai dong, tua ciangtan kikal a dingin ah Pa tawh Tapa kizopna a kitat hun, i hun bek na hi. Tua lo a amau kizopna na sia ngei lo maw. I mun tengah kisia i ciangah, kisia i ciangah, ka Pasian, ka Pasian, bang hangin hong nusia na hi hiam, ci a kah tam na lo hi maw. I telpak dingin ah Jesu Khrist in ah i thungetna a zat ciangin ah, Pa aw, Pa aw, hong na ci maw. Ka Pa hong na ci na, thuhilhna neih ciangin ah zong hih mun ah ahih leh Pa ci lo na, ka Pasian, ka Pasian na ci maw. A kizopna uh a siatna, a kilatna hi na. A nunglam ciangin ah ahih leh i Pa aw na ci kik leuleu hi maw. Hih mun teng hong phawksak bang hiam cih leh Jesu Khrist eite tangah mimawh hong suak ahih ciangah, mimawh hong suahna hangah Pa Pasian in ah amah mawhna tawh kisukha thei lo. Habakkuk ah bang na gen hiam cih leh, siatna a mu dingin na mit siangtho lua a, a gamtat sia mite na thuak zo kei hi ci maw. Tua mawhna Jesu Khrist in hong khuk ciangah Pasian in ah en ngam lo, en thei lo, mimawh hi pa hi ahih ciangah, tua teng khempeuh Topa Jesu Khrist in ah na thuak lohna hangin, ka Pasian, bang hangin kei hong nusia na hi hiam? Roma lian 6 a neu 23na, mawhna thaman sihna hi a ci maw. Tua mun tengah a sih a cih bangin ah i Topa Jesu Khrist in ah eite tangin i mawhna puaksak ciangin ah, tua bangin ah nusiatna, taisanna na thuak in ah, tua bangin ah, ka Pasian, ka Pasian, bang dingin ah hong nusia na hi hiam na ci maw. Tua ciang a ban ah lunggulh kahna, ka dangtak hi, ci-in ah a kikokhiatna hi na. I mun tengah dangtakna a thuak pa pen leitung vantung a bawlpa, tuipi khempeuhte a bawlpa hi na, ahi zongin amah singlamteh tungah a dangtak hi maw, tua khempeuh a piangsak pa maw. Ten in a i gen khin ta a, a sisan tam bawk khia lua ahih ciangah dehydration om. Tua ciangin ah nisa nuai sawt kikhai lua ahih ciangah dehydration om. Tua ciangin ah bawlsiatna sawt lua ta ahih ciangah tua teng tawh a dang khawng vul gawp, a lei bang a dang a belh hi ci bel e maw. Tua teng khempeuh a thuakna pen eite khempeuh dangtak ngei nawn lo a i om theih nadingah i Topa in singlamteh tungah dangtakna hong thuak hi ci maw. I thu zong mangngilh hel lo ding hi. Tua ciangin ah gualzawh kahna, Johan 19:30na ah man khin ta hi. Tetelestai, paid in full zong cih thei in ah, hih munah bang man hiam i cih leh Jesu Khrist thuakna man ta. Satan tungah gualzawhna zong zo ta, man ta. Tua ciangin ah biakpiak nadingah kipiakna zong man ta. Tua ciangin ah mawhna tungah zong, mawhna in ah mihingte tungah a thuneihna khempeuh zong bei ta, tua zong man ta. Tua ciangin ah tatkhiatna nasep singlamteh tungah hong thuakna zong zo ta ahih manin ah man khin ta hi a ci hi ci maw. I telsiam dingin ah Topa'n thupha hong piaksak ta hen. A kammal pen a tuamtuam a zat kawikawi thei in ah, sumbawlte a dingin ahih leh a leibat uh maw. A capital uh a leibat pen din khin zo cih lamah kizang in ah, silate a dingin ahih leh silate nasep pen inn sung maw pawlna na khat peuhpeuh amau a i ciangin ah tua teng khempeuh sem khin in a cihna. Tua ciangin ah siampite a ding hi leh siampite in ah amau mawhpuak pen biakpiakna, minam Israel minam a dia biakpiakna pia in ah, a kisang a nungta a puatkhiat leh tua kammal a kizang, oi, biakpiakna kisang ei cihna. Galkapte a ding ahih leh, oi, gal kizo ta ei cihna. Telsiam ang maw. Tua pen Jesu Khrist in man khin ta hi ngei, kizo vek ta. It is finished cihna. I am finished ci hi leh bel a gual lel hi ding maw. I am finished. Kei kicai cihna hi ding cia. Ahi zongah man khin ta hi, it is finished ci zong ahi cia. Tua pen gualzawhna pulakna maw. Amah bel leitung mite tua munah a omte a dingah bel oi, a gualzo pa a si bel e ci ding. Ahi zongin ah a sep ding a mawhpuakna, gupkhiatna, nasepna pen zo ta ahih manin man khin ta hi ci maw. Tua ciang a tawpna ki-ap kahna ci-in ah, Pa aw, nangmah khut sungah keimah kong ki-ap hi ci-in ah Topa Jesu Khrist in ah a nuntakna a na surrender. Ci pak ni maw, tomkim in ah. Nena kong gen kiau hi lakah, ka Pasian, ka Pasian a cihna pan na hi mun ah Pa aw ci hong zang kik ta maw. Nasepna khempeuh hong zawh khit ciangin ah, mawhna thaman a piak khit ciangin ah, a kizopna hong hoih kik in ah, Pa aw, na khut sungah ka nuntakna kong ap hi, hong ci kik thei hi maw. Johan a lian 10, a neu 17, 18na khawng na en le hang, ka nuntakna piakkhiat theih nading le lakkik theih nading thu ka Pa in kei tungah a hong piak ka hi hi, na ci maw. Topa tungah a nuntakna a apkhiat pen amah ut thu tawh a apkhiat hi, a ci hi. Leitung mite mawhna dinga sihna pen kei le kei ang kipia, kei ut thu ang hong kipia hi a cihna. Hih mun tengah application khat la pak ning ka deih khat om in ah, Pa aw, nangmah khut sungah keimah kong ki-ap hi ci-in ah Topa Jesu Khrist a na ki-surrender. Muang ngam, a nuntakna tawh muang ngam. Maw, telsiam hang maw i gen nang. Tua pen eite a dinga zong i Topa Jesu, ei Topa Pasian pen muanhuai cianga i plan, i gelnate, tua ciangin i haksatna, struggle tuamtuamte, launate, ahi zongin ah tua ciangin ah decision mailam a bang ci ding, tua ci ding ciang i lungkhamnate pen Topa tungah ap ngam le hang hong sem ding hi, i phawksak hi maw. I telsiam tin Topa thupha pia ta hen. Ei pawl in ah kimuang ngam lo deuh zel in ah maw. Bang a ci kha deuh aw ci om gige maw nak a. Vai khat peuhpeuh ciang a tua ci kha leh, tua ci kha leh tam lua ahih manin ah, a hoih na hi khin khol lo maw. Tua ahih manin ah Topa i muang ngam ding zong kisam hi. Jesu Khrist in ah tua bangin a nuntakna a na piakkhiatna om hi. Hih thu zong i mangngilh lo ding ding hi hang. A banah khat in hong miksak kik dia. Hi ta na aw. Lungsawt na hi maw. A hang mangngilh ngei lo ding. Tua khatna le nihna Jesu Khrist a kikosiatna, kibawlsiatna, tua ciangin ah singlamteh tung hong thuakna teng ngiat khit ciangin ah tuate khempeuh bang hang hiam cih i mangngilh lo ding. Deihhuai in ah bawlsiatna teng banah tua teng hong sepna hang i Topa Jesu Khrist in ah vantung tokhom nusia liang a, mihing banga hong piang a, simmawh penpen dinga sihna hong teelna hang pen khatna ah i dinmun, eite dinmun hang, i condition hang a Topa tua bangin ah hong thuak hi ci maw. Roma lian 3 a neu 10, Pasian muhna ah mi man kuamah om lo a, 23na ah mi khempeuh mawhciat uh a hong hotkhiat Pasian tawh kigamla uh hi a ci maw. Hih mun tengah mi khempeuh a hoih lo bek hi lo in ah mi mawh hi, a thanem hi lo in ah a kimawh hi, mawhsak a om hi, thukhen ding, a gammang cih bek hi lo in ah thu kikhen ding hi ci hong lak hi maw. A banah Lai Siangtho hong pai ziahziah ning e. Bang hang hiam cih leh mawhna in hong piak thaman sihna hi. Mawhsak thukhenna a thuak khin ta hi hi a ci. I dinmun taktak pen mi mawh ahih manin ah thu kikhen ding ci lo, thu kikhen khin ta. Thukhenna zong om khin. Ahi zongin ah tua thukhenna om khin a punishment a om nai lo pen ci maw, i dinmun taktak maw. Ei condition taktak pen i cin a gen ding. Thukhen zum hi leh, thukhen zum bang hi leh, mi that hi dingin ah, ei kei tual that hi dingin ah, tual ka thatna hangah thukhen zum ah, thukhente mai-ah ding ding. Hih pa pen tual that ahih manin ah, hih bang, hih bang amah dat a ding hi. Tua ni, tua nai, tua hun in ah amah pen tua bangin ah kikhailum ding hi, ci a thu kikhen maw. Ahi zong kikhailum nai lo. Tua kikhailum ding a ngak kiuhkeuh a om tawh kibang mihing ding. Mawhna thaman sihna i ciang a Pasian tawh kigamla, tua pen a si teitei ding a thu kikhen khin. Ahi zong a punishment ngak a ki om hi ci. Telsiam a maw. Tua bang dinmun a i om laitak, kha thu tawh kisai a si, Pasian tawh kikhen. Lametna om lo, biakna in zong honkhia thei lo, nasep hoihte in zong gumkhia thei lo. Bangmah in ah tua bang a thukhenna pen laih kik thei nawn lo. Ahi zongin ah a Lai Siangtho banah Luka ah a mangthangte zong ding le honkhia ding mihing tapa hong pai hi. Mi tampi tak a tatkhiat nadingin amah nuntakna pia dingin a hong pai hi zaw hi. Timothy masa, Khrist Jesu mawh neite honkhia dingin leitungah hong pai hi. Thu kikhen khin ta, a punishment ngak a i om laitakin ah, hi kei, a punishment lian pen ken amau tangin ah tua a sihna pen ken hong khuzaw ning ei, ci-in ah tua hong la in ah singlamteh tungah, eite tungah hong si a na hi hi maw. Hi zong i telsiam hi te, tua ciangin ah Isaiah 53:5 ah, eite khialhna hangin amah kiliamsak a, eite mawhna hangin amah kisanlem hi. Korin ah, mawhna a nei lo Khrih ei pen eite tang dingin Pasian in mawh nei mi a suaksak hi, ci-in a na gen maw. Tua ahih manin ah singlamteh pen i dinmun i theih kei leh a khiatna om lo. Ahi zongin ah i dinmun i theih ciang, aw, mimawh i ciangah a si ding, thu zong hong kikhen khin ta, a si teitei ding punishment a ngak a om lai pen, tua punishment en i tang loh nadingin Jesu Khrist in hong thuaksak hi ci i tel ciangah singlamteh in ah Calvary in a man nei, a khiatna nei, ei a dingin a maw, a manphatna kithei pan hi maw. I dinmun i tel ciat ciangin ah Topa Jesu Khrist hong thuakna pen thupi lua mahmah hi ci musak maw. Tua ciangin a nihna ah hong lainatna, hong lainatna, sih ding phamawh hong sak lohna hang, singlamteh tungah sih ding hong teelna hang, linglukhu hong khukna hang, satna, singkilh tawh kilhdenna, singlamteh tungah kikhaina hang, a tomin a gen ding hi leh hong itna hang hi maw. Roma lian 5 neu 8, mawh nei hi laitakin eite a dingin Khrih hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Topa Jesu Khrist in ah hih mun tengah eite a dingah hong sihna tawh kisai a genna, mawh nei i hih laitakin na ci maw maw. A mawhna uh a bei ciangin ah, a mawh nawn lo uh ciangin ah ci lo. Mawh nei i hih laitakin ah, tu lellel a zong kimawh cihna hoih deuh ciah hi lo in ah, a sang dingin ah kilawm deuh ciah, themkhat bek hong ngen bek le maw, kiniamkhiat deuh na ci lo. A mawh kawmkawm mah in ah Jesu Khrist in hong itna thu hong lak hi ci maw. A ban hong pai ni ve, Roma lian 5 a neu 6na, eite cimawh i om laitak Pasian hoih a sak a maw, ei migilo mi a dingin Khrih hong si hi. Pasian tawh eite i kilang nei laitakin ama tapa sihna hang amah tawh hong kilemsak hi. Galte maw, lawmte a dingah si hi leh dan om in ah galte a dingah hong sihna. Hih pen Topa Jesu Khrist in ah hong itna, hong lakna, sisan mal khat mal nih a luangte hong itna hanga luang ahihna ahi hi. Tua hi in ah eite pen Topa Jesu Khrist in ah hong it lua pen mah manpha hong sa hoihhoih ahihna a hong lak hi a. Tua man tuni in ah i mangngilh loh ding i ci a, eite pen mawh nei i hi a, tua teng khempeuh tangin ah hong lainatna hong lakkhia i Topa Jesu Khrist ahi hi. Singlamteh tungah a man hong piak pen manpha lua mahmah maw. Ei pawl in ah ahih leh tua hong itna, leithawh ding ci khang, thalawh ding ci khang, hong it khin ta, maisak khin ta, sepsak khin ta ci, en bang ci na tua i itna i lak kik thei ta ci. Neucik khat khawng tawh hanciam khol lo a, tua dan a hih ziau tawh piang khol lo hi. Singlamteh kisuanin nisimin hong zui ding hi a ci Topa in ciang a maw. Eite in ah zong Topa tungah it taktak i hihna, lungdam i hihna i lakkhiat ding pen a kisam thu ahi hi. Lamkai teng ding to hen la. Bangbang i vekpi in ah ding to ni. Topa Jesu.